Moin zusammen, ik bin's wieder, de Harm, un hüüt speel ik wieder Car Mechanic Simulator 2018. Ja, ik weet nich, of ji dat noch weet. In'n letzten Teil, dor heff ik ja noch dissen Stabilisator achtern söcht. Ik heff den funnen. Aver fraag nich wie, na lang Hin un Her un Söken un Doon. Un heff mi nu mal, na. Ach so, tööv mal, Moment. So. Oder kaam ik dor so ran? Nee, wa? Nee, laat mi den Reifen mal afnehmen, mag woll beter ween. Denn is de Sicht doch wat beter. Weg is he. So. Dor is dat Ding. Also, dat geiht so nich. Ik mutt dat Auto rünner hebben, so warrt dat nix. Wenn dat mal nu nich to deep is. Wat mutt dor denn woll noch rut, dormit ik dor ran kann? De ganze Schiet allens? Nee, ne? Dat is ja blööd. Dat geiht doch. Bedienungsfehler. So. Stabilisator, Koppelstange achtern. So. Stabilisator, Koppelstange achtern. Stabilisator. Koppelstange achtern. Jawoll. Einbauen. So. Blöde Reifen wieder drauf. Jupp. So, ich hoffe, jetzt ist Ruhe. Un nix. Man muss ja für seinen Job ganz schön was tun, muss ich feststellen. Erledigt. Jo, 139 Euro. Passt. So. Und bei dir mussten wir jetzt Ölwechsel machen. Nicht? Ölfilter wechseln und altes Öl ablassen und neues reingießen. Auf die Bühne. Und ganz nach oben mit dir. So. Yes. So, oh weh, ich krieg die Ölablassschraube jetzt nicht rein. Dann dreh ich durch. Hier, ich krieg diese Ölablassschraube nicht raus. Ich will doch nichts ausbauen. Ich will nur Ölwechsel machen. Das verstehe ich nicht. Ich hab dat Ölding drunter. Ah, Moment. Ach, so einfach ist das. Also ich hätte auch schwören können, dass ich beim ersten Mal die Ölablassschraube aufdrehen musste. Naja, ist egal. So wat aber auch. Na ja, man lehrt ja dorto, ne? Vull. So. Ölfilter. Ach so, ja, stimmt. Ölfilter vergessen. Ölfilter. Wo is de denn hier? Dor is Lüfter. Ach, Ölfilter. Harm. Jetzt Kraftstofffilter. Bremsfilter. Ja, doch, Ölfilter. Bremspumpen. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja. Halleluja, den hab ich noch, muss ich noch bestellen. Halleluja, Halleluja, Halleluja. De Ölfilter. Ölfilter, R4. Na goot. De wullen doch irgendwie hebben, ik segg et di. Ups. Fertig. Ja, runtersparen fahren wi uns. Ups. Fertig. So, jetzt gucken wir noch, was als nächstes auf uns zukommt. Bremseinrichtung muss repariert werden. Aha, gut. Nehmen wir an. Aber, wie gesagt, das machen wir, wenn ihr im nächsten Teil angekommen seid. So, ich wünsche euch was. Bis dahin. Winke.